Mayambu hama magtada taram noksari Manipuri StoryTeller gi channel bu nungsibiduna subscribe to birakpagi damak asuki mati hainingai leitana thagatwa phongdoksari aina lizari ba wari sing asi entertainment gi damakta lizaba wari ni wari sing asi true story da based tawba wari sing dagi khangkatlaga lizabani masida swaki lankhiba yaurugasu mayam nangakpiyu aina huzik lizagodoriba wari si South America da leiba Mexico hairiba country asida miyamna asuki mati kiba phawba Bhoot ki bus amagi matangdani Kari maramgi miyamna Bhoot ki bus asibu asuki mati kiribano amasu matau karamna bus asina Bhoot ki bus oikribano haibadu khangnabagi damak wari asi mayam taminarasi Mexico da leiba Toluca kouba city asidagi Ixtapen de la Sal kouba town asitana sathok sasin tawbada sizinaba yamna phazaraba highway ama lei highway asi leibadagi Toluca kouba city asidagi Ixtapen de la Sal kouba town asitana satpa matamda yam thuna amasu yam laina sathok sasin tawba ngamlammi adubu thaina phazaraba highway asi leitringai matamda Toluca kouba city asidagi Ixtapen de la Sal kouba town asitana sathok sasin tawba matamda yamna khudong thiningai oiba singda leiba lambi ama phawraga salammi lambi asigi nakanda awangba singmai lerami aduga atopa nakandana lokha lerami thaudog asi sahi kaya amagi mamangda thokhibani nongmagi numidang wairam amada Ixtapen de la Sal kouba town adudagi Toluca kouba city dutana bus ama thoroglami mahusagum bus tuna singyada leiba khudong thiningai oiraba lambi du ahingi matamda phawraga satkadaba oirami bus tuna sumsum thorokpana singyadu gi manak yorokpa matamda numit aslami tapna bus aduna singdugi angambaduda khudong thiningai oigadaba thodok amata yaudabida thogatpa horoglami singduda leiriba lambidu khudong thiningai oiragasu hanadagi passenger singduna toina dum satlaga lakpa lambinina makhoida pakhatpa kari amata phoramdi adugi sumathakta numit tasilakpana maram oiduna bus dugi manungda tongiba passenger singdu loina tumnarami bus aduna singdon maya yausilakpa matamda ikhang khangodana nongkanna suba horakhi maram asina golai mapa yaropa matamda driver duna bus du phajana thaunaba honabada awaba moirami singi awangbada leiba lambiduda ising sosilakpadagi bus tuna thorokpa matamda sakadu sitpa horaklami tanjaduda bus adusu kanna thorami maram asina passenger singduna tumlambadagi hogalami aduga driver duda kaurami adubu driver duna khumlakti bus tuna nong maraktuda sumasum yangna thorokpadagi passenger singduda pakhatpa phawba horakhi mamai thangdadi driver duna kanna laurakami madudi bus tugi brake tu fail oire maram asina driver aduna bus tu control tawba ngamdabadagi golai mapa yorokpa matamda lokhada bus tu thaudakhiduna nungjaw amada thomjilami thodog aduda passenger mayam ama sirami atopa khara amana yamthina soglami hinghoriba passenger singduna sokpadagi kappa lawbagi khonjil du kana amatana taramdi adugi matungda bus adu thawlik oirakpadagi maisalak aduna pokhairami asumna bus tu da tongiba misingdu yam wana sikhirami pung khara leiraba matungda bus accident thokle haibadu police na khangbadagi accident thokpamduda ambulance gari ga loina laami police na mafamdu yoraba matungda passenger kharagi asiba haksangna lokhada leiba nungjawda tasinbadagi masadu sairaga leiramba amasung atopa passenger khara amana bus manungda maina sakpadagi kathe aga leirambadu thengnarami asumna thodok adudagi sahi khar leiraba matungda athengba ahingi matamda Ixtapen de la Sal kouba town adudagi Toluca kouba city du tana satpa lambi aduda Bhoot ki bus ama thauraga satpadu miyamna thengnaba horakhi nongma nupa amana thenglaba ahingi matamda Toluca kouba city aduda satnabagi damak lambi da gari ngairami tanjaduda thainagi matamda leiramba bus ka sap manaba yamna mallaba bus ama lambi duda thauraga lakpadu mana urami mana bus adu khamnabagi damak makhottu hairami bus aduna magi manakta khamlami aduga thongdo hangtoklami mana bus tugi manungda kakhalami bus manungda mi mayam ama tongaga leirambadu mana urami nupaduna ngaihak lepaga kadaida phamsige haiduna bus manungduda ahangba sit leibra haiduna yenglami sit amakhak hangaga leirambadu mana urami sit adugi manakta changsiladuna mana phamlami adugi matungda bus ki thongdu thingjin khirami aduga bus tu thoba horakhi nupaduna yamgaklibadi bus aduda mi mayam ama tongagasu kana amata wangngngaramdi ahingi matam oibana bus ki manungdu isiksiklami
bus manungda tongiba nupa nupi angang loinamak amata tumnaramdi mamit pangthogaduna tumin loina sumdring phammaga leirami mana wari saruragasu kana amatana khumlagamdi maram asina nupaduna singnaba horakhi madudi mana hujik tongiba bus tu hana tongkhiba bus ka amata manadi karigum asoiba kharadi yawre adubu bus manungda tongiba passenger singdu minati butni haibadudi mana khangba ngamlamdi ngahak leiraba matungda bus ki conductor duna ticket yawbra yawdabra haiduna mathang check tawba horakhi nupaduna ticket ki mahutta paisa pinaba honarami adubu conductor duna magi mapa yorokpa matamda kanthogaga satkirami bus tuna makhata na sum thorakpana toloka hairiba city adugi manakta yaksilami adubu driver aduna bus tugi panthungpham terminal station du yawdringaida bus tu khamlammi aduga mamaidu maninglomda onthoraga aduna nupadu da hairagami mafam asida nahakum thahoro nupadu nadi toloka hairiba city aduda leiba bus tugi panthungpham terminal station du yawdribanina mangonda yamna samamnaba phorami atopa passenger singdudi wakari amata nganglamde amasung hanagum tumina sab yungaduna phammaga dum lerami bus manungduda tawriba ngningai oiraba mong matau singdu ubada nupaduna su bus adudagi kumtharagi haiduna khalami mana bus ki baradu driver duda piramaga bus dudagi kumthanaba honarami adubu driver duna bus ki baradu loramde driver duna hairai nangondagi bus bara laudrasu yare mafam asida nahakum thahuro aduga bus maningda onthoga yenganu karigumba nangna bus maningda phamiba mising asida yengagadi nahak bus asidagi kumthaba ngamdabida bus manungsida punsi supa yarogani nupaduna su hoi hairaduna bus tudagi kumtharami adugi matungda yammallaba bus adu makhatana thauraga satkirami asumna nupaduna extapian dilasal koba town adudagi toluka koba city duda leiba lambi duda yammallaba bus ama thenakibagi wari du mexico da leiba miyamna tapna khangnaba horakhi miyamna thajanarami madudi nupaduna hinghuribadu butki bus thauriba driver duna haiba ilhobagini adubu kanagaba miyoy mana butki bus adu tongaba matungda driver duna kumthahuro hairiba mafam aduda kumhaudragadi miyoy adu butki bus aduda adum tongkhiduna mafam khangdana mangkhirami miyoy adu mangkhre khangaba matungda police na thirakpa matamda namit khra leiraba matungda mi adugi asiba sang adu thainagi matamda lokhada ontharaga bus accident thokhiba mafamduda siraga taraga leirambadu thengdarami